الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Tini DBU raadooneeti. DBU raadoone lamala lamalatenni diineere dagoomunnirenna yannannire Sidaamu afiinni sayissanno raadooneeti. Ayirraddu Sidaamu afoo macciishshitinanni baale Sidaamu afiinni diineere dagoomuyirenna yannaere rosiissanno raadoone afirankera lowo hagiirri macciishshamannonke. Dijo raadoone konni woroonni noorira illachishshanno. Manchi beetti kalaqaminoti lowiidi hajo maati? Techo gobbanke buxichote yinanni hee'noonnihu mayiraati? Konne busha su'ma soorraahu ayeeti? Meessanke fiixa firankenna gobbanke lossate maa assa hasiissannonke? Meessakki fiixa firakkinna gobbakki lossate atewiinni maa agarranni? Anewiinni maa agarranninna ninkewiinni maa agarranni? Wedellu gadetenni woshshaadama gobbate lowo gawajjo iillishshino ikkino daafira wedellu gadete woshshaado tayise fulate maa assa hasiissannonsa? Dijo raadoone kurinna kuriuu lawannorira dagate hedo cu'mishiishate looso loossanno. Dijo raadoone qixxaawo arbete soodo lamala lamalatenni shiqqanno. DBU ki'ne ninkete daggaw ilamate DBU. Ayirraddu baxamaanonna quqquxamaano DBU raadoone macciishshaano keerella keeshshitinoonni techo barra ki'ne ledo xaadate fajjinonkehura Allahara galatunna guweenyu iillos. Danchumma lowimmanna mittimma Allaha callite keeru mararronna maaro danchummate goofimarcho afirinokkihuranna beeddakkootu baalu beeddakko ikkinohura nabiyyu Muhammad sallallahu alayhi wasallamira ikko. Macciishshaanonke sa'u lamalara sheemaate e'noommo garinni Allah fajjeennanke techono DBU raadoone leekki qixxaawonni xaandoommo. Techoonke qixxaawonkennino lamalate sokka istiqaama yitanno qixxaawo ayirradu Ustaaz Jamaal Shukurallanninna siira woy soqqamaanchu dhagge umi gafa Ustaaz Mushtaaq Umarinni haa'ne shinqoommo. Ayirraddu macciishshaanonke qixxaawo qajeelshate Jaafar Tunsiisihu tekinikete ogimmara Mushtaaq Umaruhunna hattono qixxaawo massagate ledo'ne keeshsheemmohu ani Muhabbi Huseeni harunsenke. Lamalate sokka manchi beetti kaote barra shoole coye xa'mamikkinni jannatano ikko jahanname die'anno. Insano yannakki, wedellichimmakki, egennokkinna woxekki yitannote. Ikkino daafira tini xa'mo agadhitinonketa baalunku wodanaho worate yannanke, wedellichimmanke, egennonkenna woxenke Allaha yaanno garinni horonsi'no yinanni sokkanke sayinse. Ayirraddu macciishshaanonke xa kayinni Hee'noommo yanna ledo amadisiisse hedo cu'mishiishshaanke qixxaawo dira hinge sa'neemmo. Iseno eote egensiinsummo gede ayirradu ustaazichinke Jamaali Shukurallinni qixxaabbino qixxaawooti istiqaama yitannote. Ledonna harunsino. الحمد لله الكريم المنان والصلاة والسلام على خير المعلم والهدى محمد بن محمد محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد أيرد ردوك حوالي الله سبحانه وتعالى أيرد رمضان صون سيسن ككاي مغانو بطئنه رمضان داينا هلچنا هجيئنا أقرب رمضان دانشو غري أمن دكا نينتني mittinkeno mereeroho amande ka'e welu mereeroho taqoarra xibe yiniikkinni salaamete mittu garinni allaha mittimmanni ammanne isi ajanjo garinni nabichi sunni sunna amande harunsinanni ramadaananke gudate abaqqa'oonke maganira alhamdulillahi yaanni ciidukum saciid وكل عام أنتم بألف ألف خير يمو تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال Tenne aansee hawalle iillishinke yitannote aansee shiima ki'ne ledo hasaawammora hasireemmoti ahibbaa fillah mannu ramadaanu duumbaa babbaxxewo garaati ikkannohu lowo ayinateeti lowo ayinati la'amanno hunduu mannootu mitu mitu mannooti allaha ikkiikkinni ramadaanaati magansidhannohu yinayi geyaati ikkitannohuna hanni tewo istiqaamaa yinayire la'no istiqaamaa istiqaama yaa sidaamiyu qaalinni mitturi aana ge'a hakkorichi aana amandoyrichi aana keeshsha yaate istiqaama yaa arabinyun istiqaama yinayi qaale olamaa'ootu loworeeti yitinosiyo alistiqaamatu khayrun min alfil karaama yitaa gea iillishiyo mittu manchi kumi karaami heedhansinkunni kumu karaami mittu karaami daraji kabbaadete karaamu yaa allah mittu borojjichisira ገጠመኝ ወይም ማኑ አመነ ጊቤነሲ ወይም ደግሞ ቀሩ ሰዓተራ ጭንቀተ ሰዓተራ ሀቴራ መብቴ ikkannosira ikkannosire aanosireeti karaamu yaa malas masalan mittu manni xiwamiyoha bismillahi huriya ikke ikkiro huraasi gede assannosi maganu togoore asse iya ikke ikkiro assaasi hattoore karaamaho yinanni طيب karaama kume afidhantenni istiqaamu mittu rooranno yitaa olamaa'u طيب أن استقامة يا مياتي ينايتك يا لأنه استقام مؤمن لدو هيتوتي إسلام لدو استقام هيشو أني مسلمه مغانو متما أما نومو يانو بروجيتش لدو استقام مغيشت آدي نوسي دمو آية أجنجه مغيا بد أمنو ينايتا متلا نيمو معدن معدن المؤمن معدن نفيس في ظاهره في ظاهره ومعدن نفيس في باطنه ومعدن نفيس في قوله وفي فعله وفي تعامله لا يتغير بتغير الزمان مؤمن يا مؤمن يتهرو خلق أمسي كل لون بي لون سويه بشو أمسياته ويم دمو manchi beetti kalaqamisi macdinesi mincesi nafiisete xirrittiteho dancha uduunnichooti itaa culama'ootu dancha uduunnichooti di foorjitetena di afi gede kaba ka abubbe afu rabbashannosi hona xintete masaratete xankaarraho nutsu uduunnichooti fi zaahirihi iimiidosino la'nummoha ikke ikkiro hattoni giddosino la'nummoha ikke ikkiro giddiidisino nutsute nutsuhete qullaawaho mittu gariho hattonni hasaawisino mittu gariho loosisino mittu gariho manni manchi beetti ledo hee'ranno heeshshono mittu garite tayib leeltaano'ne hasaawisino giddoo mannaho giddoo mannaho assawaatino iimaa fushshe mannaho leellishaatino hasaawisino loosisino horonta mannu ledo hee'raa heeshshosi wo'manti qullaaba biiffinote mittu garite laa yatagayyaru bitagayyuri zamaan yanna qayyarantu kiiro diqayyarama tenne ramadaanu dayno di baalunku facebook oo cufe whatsapp oo cufe mu'mina ikkiro tenne ramadaanu fuliya ikke ikkiro qayyaramanno ikke ikkiro kuni di mu'minu bahareeti di macdinesi di nutsute foorjitete chayinu uduunni gedeeti yaate mu'minu yaa mittu gariho yannate qayyarama diqayyire taasi walaa yatagayyaru bitagayyuri ilmakaani Base qayyaramate diqayyartaasi. Wi'late mine noosi baharenna sargate mine noosi bahare mittete. Hojjichu noo wotenna mannu afeyoosihu noo wote noosino bahare mittete. Mannu la'a yeno ikkaari dino, mannu hoogeyo yeno ikkaari ledaari dino. Mittu gariho yaa. Isi heeshsho hiittooti yiniha ikkiha ikkiro lawishshisi ka shajaratin xayyibatin asluha thaabitun wa far'uha fis samaa'i. Isi lawishshi mitte haqqicho gedeeti. Hatti haqqichono te gobba aana Saudete noona ise maati yinanni tobba gobbankera zambaabaho woy arabinyu qaalinni nakhlete yinanni haqqicho gedeeti. Thaabitun gindese isehu damattese baattote cu'midhino rumushshise baatto hige ha'rino. Afiri daye milli asse dichaalannosete. Bubbe daggu kiiro, xeenu gani kiiro ubba ikkene didadillinannite. Lamin asluha thaabitun damattese giddora hadhino rumushsho giddora qorte shanya'eote milli ditannote. Wofar'uha fis-samaa'i iimise dammo caafese aliidise dammo hokkichese iimira fulino. Bubbe daggu kiiro, qiidu dayi kiiro, xeenu dayi kiiro, arrishsho daggu kiiro iimi adhita qallamantawo. Dihudidhawo, dimooltawo, qarru diillannose. Leellano'ne daanno adagi kisakkisera rumushshise giddora hige hadhino. Daanno babbaxxiyo ayyire qayyaramatenni moolte daggakkisera caafise darose iimira fulteyo. Tu'ti ukulaha kulla hiinin bi'idhni rabbiha. Yanna yannasenni arro hawado aa noosere hattee shoyese yanna yannasera uyitawo. Dihoongayi isewa shoye horontano. Diru iilli kiiro shoyese dihoongayi. Tamirete nayi kune diru du'ma inteemmo. Mu'minunnihuno hattooti. Amaluhu saalihun. Daa'imun kadawaami qadaratin nakhla. Likki tini xa yinummoti zambaaba woyim dammo ninke gobbara seetta maati yinanni su'masi hawoommona nakhlete yinanni haqqicho darose qoortaakkinte gede darose qayyarantaakkinte gede mu'minu loosi diqayyaramo. Hattonni ise haqqichi damattese gottite darose iimira fultunte gede mu'minuyti hedosino hexxosino giddosi mooraaneno gottite diwaajjawo. Mu'minu hatto mannaho manchi beettira baalaho xaqqamanno te haqqicho xaqqantannonte gede te haqqicho giidhate xaqqantawo shoye uyitawo mine mi'nate xaqqantawo buuyyote gede isenni fukki'ne hee'nanni bire yannara baaluyi xaqqamanno isehu. Mu'minuno manchi beetti ledo noosi xiqime manchi beetto ledo hee'raasi heeshsho hasaawisi fagaktisi aasino adhasino arrawisi fultaa fulaa hasaawi fultaa seejjo baalanti hatti haqqicho gedeeti. Horonta diqayyaramawo. Tenne afi'rihu mayinniti affinoyi? Istiqaamatenniiti alaa xaa'atillah. Maganu ajajo aana qaxxi yaanno daafira hasaawisi coommado. Ha'roonshisi biifadoho. Akatisi baalu maaraakete. Mi'aatano ikkito labbaano akatisi baalu maaraakete. Iso la'ni kiiro Allaha qaangay. Iso la'ni kiiro isliminna qaangay. Iso la'ni kiiro sahaaboota qaangay. Mayira istiqaamu noosiha yanna qayyarama diqayyartaasi base qayyarama diqayyartaasi mittuno iso rabbashaasire nookki daafira. Tayyib roduuwa wal istiqaamatu ala xaati amru maxluubun lil asbaabin aatiya yaa istiqaamate yinayiri mayira hasantu ise yiniha ikka ikkiro hanni aanannorinni la'no. Istiqaamate yaa mitturi amandoyrichi aana uurra mayira hasantu ise yiniha ikka ikkiro qaxxalannoha la'noonni. Allah subhanahu wa ta'ala nabiyyichasi seejjanni togo yawo wa'budu rabbaka hattaa ya'tiyaka al-yaqiin. Yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sile nabiyyu Muhammad dikuleemmoni affinoonninsareeti. Insa seejjanni Allah mayyaanno reyo dagge tenne duniyaanni adhitahe geeshsha ajajamoottorichi aana qaxxi kawa ka'a higgooti. Noottorichi aana danchimmakki aana mittu gari hari. Teho leellishoottota ga'a qayyartootina yawo. Allahu akbar. Layinkino lay mu'minoota ajajanni Allah togo yawo yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wa laa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Maganu ammantinoye mu'minoota yee woshshawo. Aye yee woshshe affinoye? Yaa ayyuha alladhiina aamanu ane ammantinoye mannoota Maganu mittimma ammantinoye mannoota halaalunni Allaha waajjesi halaalu ayirrinya ayirrissesi reyo daggella amaddoonke'ne ki'ne isliminnu aani shalaqqine heedhineenna yawo. Mayaate affinoye? Loossaa nootto danchimma aqquarraxe heedheenna reyo dagge gedeweelcho amaddoonke. Loossaa nootto khayreetekki Loosaa nootto danchimmakki, assitaa nootto sadaqakki, sagaddaa nootto salaatakki, soontaa nootto soomakki agurte aggaaxaamete bushurichi aana heedheenna reyo dagge amaddoonkeena umokki agadhi. Ammanoomo yaa calla diguddaana duucha yanna xiniqqaaqete agariyawo leellewo'ne. Nabiyyicha hatto yee ajaji woyte mu'mina yee woshshewo mannootano reyo dagge amaddaa'ne hedeweelcho bushurichi aana heedhineennana amaddino loosi aana jawaatte yee seejji wote mayi hasiisannonke. Sayikkita la'no dammo nabiyyichu sallallahu alayhi wasallam magiya baxannoro togo yawo ahabbul amali ila Allahi ma dawama alayhi saahibu wa in qalla. Nabiyyichu togo yaa sallallahu alayhi wasallam maganu baxamaa loosi hiikkoyeti yitiniha ikkiha ikkiro shiimano ikko duucha yanna loonsayi loosooti yawo. Teyo ati aganu sase barana xoomattata ikki, aganu sase bara xoomattohano ikki, salaata duha lame raka'atanno sagadattoha ikki, witirikki sase raka'atanno sagadattoha ikki, hakko loosi aana keeshsha maganu yaa baxante wote teewona shante hashsha uurrine galle mitto agana tartiiba xoomme agurantenni leellano. Maganu yaa baxamiho loosi hiikkoyeti shiimano ikkona annisi amade kae keeshshannoho aanaho. Shoolkitana Allah subhanahu nabiyyichu sallallahu alayhi wasallam baxaa Allah baxannoha la'noommo. Nabiyyichu baxannoha immeeti Aisha amanke xa'minita mayitu ahabbul amali ila rasulillahi qaalat addaa'im. Nabiyyichu baxaa loosi hiittooho yine xa'mini immeeti Aisha amanke radiyallahu ta'ala anha mayite qoltu affinohe harancho qaale seediyokkiya daafursaakkiya addaa'imu yite qoltu. Annisi keeshshanno loosooti. Shiimano ikko batirono teyo amadootto haga agaratto agurattokki loosooti. Ramadaanu giddo amadootto zikirekki agurattaakki ikkirooti nabiyyichu yaa baxamaa loosi yite qoltu. Ontikkiyana nabiyyichu sallallahu alayhi wasallam nabiyyichu mammari giddo nabiyyichu heeshshosi aana heedhanni loosaa mammari mittu maati mitto looso amadiha ikkiro diagurannonka nabiyyichu. Kaana idhaa amala amilan idhaa amila amalan athbatahu. Mitto looso lajaate diamadi nabiyyichu horonta diagurannonka yitaa immeeti Aisha ridwanullahi ta'ala anha. Mitto looso jaate amadiro sunnano ikko maano diaguraa bakka hakko loosi aana heerawo. Ninkeno nabiyyichu bahari nabiyyichu lewate hasi'nummoha ikkiha ikkiro amandoommo danchimma aana amandoommo baharete ramadaanu aana uddi'noommo uddano luxumbe hunnoonke roduuwa amuwa ikhwaana. Leekkiyana Allah subhanahu wa ta'ala dancha looso dancha looso keeshsha danchu loosi aana ikkasi ajajanni togo yaanno yaa ayyuha alladhiina aamanu udhkurullaha dhikran kathiiran wasabbihuuhu bukratan wa asiilan. Maganu ammantinoyi mannooti ane ammantinoyi mannooti ane qaagge'e buducha woyte batissine qaagge'e dikiilote qaagge'e dikiilote zakkarre'ena lowo zikire zakkarre'e yee kae wasabbihuuhu bukratan wa asiilan. Hashshano soodono qulleessesi. Allahu akbar. Soodo qulleessoommoti hawarro agurtooti Allah ati qullaawa yite zakkarie qullaawimma'ya masakkari soodo masakkaroommoti hawarro agurtooti heeshshokki aana heedhitto geya baal wo'manta heeshshokki ani qulleessate aana gedensira higgooti yaanni ajajawo. Salaatu yire kaase kae mayyaanno alladhiina hum alaa salaatihim daa'imuun. Mu'minoota jannatal firdawsi worassaari ayeooti yee kiiraa maganu mayyi salaatinsa aana duucha wote qaxxitannori. Teyo seenkete sagaddaare ikkituukki mannu nooyite sagaddaare ikkituukki teyo tamache'onkete sagadde wole woyte agurtaare ikkituukki alaa salaatihim daa'imuun daa'imuun. Allah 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 Allah. Arradu macciishshaanonke qixxaawonkenni boohaartinayi rosicho adhitinayi heedhinoonni gede hendeemmo. Qixxaawonke xaano digoofi. Goofimarchu qixxaawo ikkitaanketino siiru woy soqqamaanchu dhagge Ustaaz Mushtaaq Umarii qixxaabbinote. Harunsine hingeemmo. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دينك رضوي أن حتنو أموي أن أنه إياه إن شاء الله الله إيها إكروه متى دينك رصا قد إكتنوتا متو رسول دنا إن شاء الله هارك أنتني شكته ونالمو hakkuno rosu dani siirate yinanniha ikkanno. Siirate yineemmo woyte nabiyyaachin sallallahu alaihi wasallam woy rasuuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilamihunni kayise reenihu geeshsha noota heeshshonsa dhagge yaa ikkanna. Kuni rosu danino aante aantetenni aante aantetenni mite lame sase yaanni Allaha yii geeshsha qaxxale kaentinni shiqannoha ikkanno biiznillah. Konni daafirano massine jeefo gannammo geeshsha chaallummo maxaninni du'aayete habbinoonte eemmo biiznillah. Siirate yineemmo woyte yee taummonte gede nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam heeshshote dhaggeeti ikkannohu. Tenne nabiyyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam heeshshote dhaggensa rosate muslimu baalunku aana rosa hasiissanno rosooti. Mikinaatuno ise ronsihu gedensa tenne dhagge ronsihu gedensa addi addi muslimaho lowo geeshsha xiqime giddo heedhanno daafiraati. Hattenne xiqimmanna woy hatte giddo afi'nanni horo giddonni mito geeshsha chaalummo geeshsha kise kise kaeemmona umihunni tenne siira ronsiha ikkiro nabiyyu sallallahu alaihi wasallam mayimmansa mayimmansanna hiittoo huneeti aana hee'noonni yannara lubbote hee'noonni yannara hiittoo garinni sa'noonniro marichi iilleonsaro marichi qarri iilleonsaro hiittoo heeshsho hee'noonnironna addi addita amanyoottansanna addi addi hattee akkawaawera kalaqaminonna hiitto ikkine ka'neentinni hattee baala chaalle ka'neentinni duqqine ka'neenti sa'noonniro በአጠቃላይ ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም mayimmansa afate kuni rosu dini dani kaa'lankera dandaanno yaate. Hattono layinkihu annuwa'yanna roduuwa'ya hattono woxxaate roduuwi'ya muslimu roduuwi'ya tenne saatera la'neemmo woyte mannu addi addirichinni xammadame kaeentinni beteley beteley koye modelete yinanniricho takattalanna hordofanna la'nanni hee'noommo. Lawishshu gedera beteley woxxaatete aanaati kunni coyi afamannohu. Mittu woy kaase godo'lannohu hordofaancho ikka dandaanno mitu mitu muuziiqanyunni mitu filmete aktereetinni hattono addi addire loosu addi addi looso afidhino mannooti hakkuyi loosinsanni mito gaye marte ka'eentinni hakkoye loosu dana baxanno manniwa baxille afidhanno saateranna lowo daraji hee'rannonsa saatera manninke afa hoogate kainohunni insa modele assire ka'eentinni insa ikkitaa gede ikke insa uddanooti insa uddidhaa gede uddidhe insa coodhaa gede coodhanni hatta umo nafa insa gede asse mudhanna na በአጠቃላይ ሁኔታንsa baalanka hakkuri manni gede ikke kaafirootu gede ikke insa albiidire asse ka'eentinni la'annaati heerannaati la'nanni hee'noommo. Lowontanni mararfaateeti kun. Kunnu kalaqaminohu diinetenni xeertiratenna egenno hoogate kainohunniiti anera lawaaehuna. Hakkunni daafira tenne duniyate aanaanni Mittuno balaxinsakkinni insara albaanni amanyootu danchunni በቃ መጨረሻው lowo danchu amanyootinni dancha ikkino amanyootinni mittuno roorannonsakkiha Allah subhanahu wa ta'ala nabiyyu Muhammadi albankeeti wore no baalantera cincate ikko manna kaa'late ikko wosincho aarisate ikko addi addirichira baalanta dancha amanyoota ikkinota ikkitinota baalanta aqqafe kaentin hanqafe amadinohu nabiyyaችን sallallahu alaihi wasallam Muhammadi ninkera modele assi'namora albankeeti wore no Allah subhanahu wa ta'ala tenne lainohunni qur'aanisi giddo togo yee coyi'rannaati la'neemmo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. jeefote barranna Allah waajjinohu mittu muslimi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Muhammadi modele asse kaentinni baalurichira iso takattalanna iso albiidi hasse amaxxa dancha ikkitinosi. Kaentinni ninkera nabiyyasin sallallahu alaihi wasallam modele ikkitinotanna iso albiidi hasi'ne ka'ne iso takattale isi ikkinota ikke sunnansa takattallammora hajajannanke quraanu ayatinni la'ateeti dandiineemmo yaate. እና konne baala anfe ka'neentinni nabiyyu gede ikkineemmo maraqa nabiyyu amanyoote heera hasiissanno insa gedeno isi hiitto ikkiha hoongoommone ka'ne isa takattala isa hasi'nummoha ikkiro የግድ hasiisaanke yaate siiransa woy heeshshonsa dhagge rosa hasiissannonkena siira ronsummoha ikkiro tenne xaqqa'mineemmooti yaate. Insa mayimma anfe ka'neentinni insa modele ikkitinota anfe takattalate kaa'lannonke yaate. Hattono sayikkihu maati lawi'niha ikkiro siirate giddonni afi'neemmohu qur'aanu tiro qur'aanu tironna qur'aanu coora addi addi mistira qur'aanu hasaawannotanna mayide cooraanooro qaxxita afate dandiineemmohu siira ronsummoha ikkirooti. Mite mite aaya mite mite aaya la'neemmo saatera afuunni tirreennanke ea gibba ea gibba giwa dandiitannonke ikka dandaannona siira ronsummoha ikkiro ተግባረት በቃ loosunni ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም hee'noonni yannara loosunni hatte ayate loosunni tirannaati la'neemmohu loosunni ninkera xawisanna anfeemmo daafira mite mite addi addi loosubbanna ተግባራ la'nummoha ikkiro quraanamose fassartana la'neemmona hatto neemmo saatera hatte anfeemmo saaterana ተግባረte quraan tiramanna la'neemmo saatera marichi macciishshamannonke lowo geeshsha dassitonna hagiirru macciishshamannonke quraanu mayimma turgumen anfa ha'neemmo quraanu mayimma anfa ha'neemmo quraanu ammanano ninkera lowotanno qalbenke giddo ka'eentinni ofolla dandiitannona tenne baala hasi'nummoha ikkiro siira nabiyyuta rosa hasiissannonke. Hattono shoolkihu afi'neemmo horo giddonni yaate siirate giddonni mittu diinete woshshaanchi diinete woshshaanchi woy daa'iya muslim diinete widira manna woshshanno muslimi ra lowo geeshsha horo uyitanno tini siirate yinanniti. Mayira lawi'niha ikkiro nabiyyu sallallahu alaihi wasallam soqqamme dangi yannara soqqamme dangi yannara lowontanni diinetenni xeerti'no dagoomi giddooti soqqammoonnihu. Hakkunni daafira diine abbine kulli saatera wo'mu wo'muri aggaxaminonsa co'nanna ge wo'ma wote macciishshinanni hee'noommona rasuulinke sallallahu alaihi wasallam diinete daafira hinkichi hiiqqamootaati macciishshinoommo. Hattono hatte akkawaawera noo manni xiqimensa gattanno daafiranna amaxxitinore addi addi kaphu magannansa